Ha? Ta price ni jang. So guys, finally tabuk bazarni phaikha, hinkhe ko bazarni phai tam tam tubukha, norok nang ta phunuknai, norok nai tongdi. Hinkhe saban tubukha, hinkhe Colgate tubukha, hinkhe abo hinkhe Surf, tangwi hinkhe dukanni salai, o market o thangwi naikha hinkhe kisa kom khe manbo, wngkha bo ang belaino chana muchungjak, hinkhe chana muchungmani bagwi twi phaikha tini hinkhe. Tei tam tam tubukha kaisa kaisa khe kari tongo, norok nai tongdi, hinkhe abo hinkhe chajaknai manwi abo 99 khe manbukha, 99 khe manbukha, belaino dam kom khe manbukha, hor rwi tongo. Hinkhe kaisa kaisa khe tongo, kari tongo, hinkhe pesta tubukha abo chana bagwi. Obo hinkhe 80. Hinkhe teibo mairang rok tongo, abo hinkhe Vishal market ni tubukha, swkang paimani hinkhe baitham paikha kaisa, haini bagwi ang duita tubukha, ekta free, abo hinkhe cosmetic ni, hinkhe tai sar kaisa tubui phaikha ang, abo hinkhe Vishal market ni, norok naithokjak hinkhe comment khai sadi, abo hinkhe grapes tubui phaikha. Hinkhe abo hinkhe oil tubui phaikha duita, hinkhe tei bisingo tamo tong tai, o. Onek kothok guys. No paisa naidi. Guys, singkang tabuk bazar thangwi tongo, tangwi khe tini kisa tokblo sana bagwi, tokblo sana bagwi. Oro hinkhe paina to nangya, hai se borok khibi rwo hinkhe ba call khai sahorkha. Chini Tripurasa masa tongo o jaga o tok tannai, hinkhe bono sahorkha call khaiwi, hinkhe bo naphai tini sakha, hinkhe tabuk thangwi tongo nana bagwi. Hinkhe sab sab tokblo sokjak ano comment khai sadi. Tini sar kwtal tubumani no chumui thangkha 2500. Finally guys, eko tubui phaikha tabuk hinkhe, tabuk hinkhe abono clean khainai ang kisa tongo do gas paio dakti no chakha hinkhe. Welcome back to my YouTube channel. It's me, Samba Tripura. So first of all, I want to tell you this is tok blouse. So this is fish curry with potato. So hinkhe haino hai tabuk ang mai chana bagwi ready khaina kha, konaidi. Tok blouse, obo hinkhe songjak, hinkhe tei kunu kwrwi. So let's start, guys. To guys, hinkhe tabuk chini Tripura ni mui, Tripura ni ko milok banta abo ang clean khai tongo, obono nagwi tongo, gudok chana bagwi tok bukur bai. Hinkhe ang belai no thokjago, tangwi khe bo to bwchwlwi kwrwi se wngsio, hinkhe bwlai rok tongkha hinkhe taibo thogo, wakhan bai gudok chakha hinkhe, chwng hinkhe wakhan bai gudok chajak, hinkhe tini hinkhe kisa tok bukur bai gudok chanai. Hinkhe ang obono tabuk khai tongo, kaisa kaisa khe sutrugwi tongo. Tok blouse bai chana bagwi belai no kothok, sab sab thokjak, comment khai sadi ano. Abono last wngsinai tei kwrwi kha Tripura ni mui tubumani, Tripura ni mui naharmani, muituk rok hinkhe tai kochiri rok naharjak, sorry, chichiri rok naharjak, hinkhe abo rok paitham paikha chawi tei beraman tongkho, beraman hinkhe kwbangma no tongkho. Sorry. Ani ko kotor kisa problem khai tongo, hambai kusuka. Silaimani silai twtwi se ang abono khai tongo, silai kam haiya da, belai no silai kam abo. Finally ani tabuk parcel phaikha hinkhe. To guys, tabuk hinkhe ko khulugwi naigan nama aswk chikon tiya se dam. Wow, wow. Colour phulna bagwi sakao phaijak ko. Nang phulna ang tabuk bumphang colour. Iko. Omo colour phulna bagwi tubui phaikha. Hwnkhe abo hwnkhe buchu do pekar dai tongmani kisa nosto wngna naikha. Hwnkhe abono tabuk saka o ri rwnai satung tungkha hwnkhe jate ranna jar. Ei, imole chamanliya. बहुत दिनों के बाद आज मैं कलर लगा मेरा हेयर में।